Shaˍ law kiˇ hteˇ te ve teˇ g'aˇ heˆ, shaˍ law ve bawˇ tuˬ awˬ hk'aw hk'aw hk'e ce pa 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 k'awꞈ te na te, te maˇ bawˇ sheˍ la, chaw teˇ laˇ suh chehˇ la. Hk'e te na shiˍ yaˇ, ca ma g'a te yaˇ awˬ hk'aw ma liˇ hkanˍ juˇ hkanˍ hk'aw shu bawˇ sheˍ na liˇ maˇ shiˍ yaˇ. 6.8 point meh leh, small 8 point. Hk'e te awˬ hk'aw te ma te meh hk'aw ma hpaˇ-oˬ, hk'e te leh, sorry na. Chi hpaˇ le, teˇ kaꞈ leh maˇ hk'awꞈ sheˍ la hpaˇ-oˬ, hk'e te mawˇ hpawˇ hpawˇ leh, mawˇ yaꞈ-oˬ yaˇ. A htoꞈ te leh te, suh chehˇ na. Hpuˇ ve heˆ va, kiˇ ve heˆ va. Oˇ, a shaˉ law la leh taˍ law heˆ. Shaˍ mawˇ mawˇ hpawˇ. Neˇ lawˇ chi hpawˇ leh maˇ hk'awꞈ teˇ kaꞈ le liˇ. Chi leh chaw bawˇ heˆ meh meh hpaˇ-oˬ. Hk'e meh ciˍ kuˬ ca yuˬ leh duˇ kiˇ cawˇ heˆ ma. Teˇ kaꞈ le maˇ hk'awꞈ ma hpaˇ-oˬ. 22 bawˇ heˆ liˇ a ciˉ ceh ceh hk'awꞈ shaw cawˇ hk'e meh. A kaˇ shaˍ da ma. Shu ve leh, hk'e te leh suh nyi ma shiˍ. Why is it green already? Is that just Kiˇ ve heˆ va-oˬ. Like that? Yeah. That's just brown stuff. Kiˇ ve heˆ yaˇ. Kaˇ kaˇ ma htiˇ laˬ leh maˇ bawˇ sheˍ nawˇ g'a yawˇ cawˇ laˬ suh leh, hk'e ngaˬ hui g'a bawˇ nyi hteh. Awˬ suhˍ neˇ mvuhˇ hkruˇ kaꞈ a ce neˇ leh mvuhˇ leh mehˍ hpaˇ mvuhˇ cawˇ mehˍ. Mvuhˇ shehˉ tiˍ bawˇ shawˍ laˇ. Ngawˬ shiˍ bawˇ shawˍ shu. Ngawˬ shiˍ. Chi ve teˇ hkruˇ kaꞈ bawˇ kiˇ la. Oˇ, a k'ai teˇ yaꞈ hk'e maˇ ngawˬ tehꞈ hk'e yuˬ caˇ caˇ ve hu. Nawˬ hk'e ngawˬ oˇ ma na te leh. Ngawˬ mvuhˇ bawˇ kiˇ leh caˇ shaw meh. A, ce maˇ shiˍ chaw bawˇ leh suh sheˍ ve. Ngaˬ dawˇ yaꞈ naˍ kiˬ leh suh dawˇ yaw. That's it. Yaꞈ lo hpaˇ awˬ shu bawˇ sheˍ la. Ngaˬ lo bawˇ paˇ ce naˍ miˬ shaw te la. Yawˇ shaˍ la law chehˇ hk'e te, co la suh la chaw maˇ hk'e kaꞈ bawˇ kiˇ la. Cu ce teˇ hkruˇ kaꞈ bawˇ kiˇ leh maˇ geh la. Cu naˉ shiˍ nawˬ hk'aw hkanˍ sheˍ te leh, awˬ suhˍ maˇ tawˇ te heˆ ca ma hpehꞈ k'o. Chi mehˍ hk'aˬ nyi gaˇ la mehˍ, shehˍ nyi nyi gaˇ la. Tuesday. No, Thursday morning. Shehˍ nyi gaˇ te. Nyi caˇ ma awˬ kaˇ. Kiˇ la maˬ maˇ hk'aˇ, heh piˇ la caˇ hk'a viˇ mehˍ. Heh piˇ a la bawˇ mehˍ ve. Ngaˬ ka shaˍ meh ma meh ngaˬ hpaˇ-oˬ, yawˇ tcuhˍ chehˇ yaˇ te leh mawˬ cuˇ shu hk'aw yi bawˇ le tehꞈ, cuˬ zuhˇ zuhˇ jo kawˇ zuhˇ heˆ lo maˇ hk'e te tcuhˍ suh lo maˇ. Chi ve maˬ lawˬ chehˇ kawˆ cawˇ ve a ve hu. Shaˍ kuˉ neˇ ngaˬ mawˇ te mehˍ. Iˉ te shaˍ kuˉ chaw te cawˇ la, kawˆ ji te cawˇ la, shaˍ kuˉ chaw teˇ na teˇ na lo teˇ a jaˇ lo kawˆ ji kawˆ ji te cawˇ la. Awˬ jaˇ ma te cawˇ la.